One, Ready? 2, 3. তিনি 28 তারিখ মার্চ 2022 sini bobagrani je kobong mung thansa hanoi a khorong no khnawo nyai sini takho rotom de burma bo tini bobagrani mothawo hapacha tini mo khumlungni main party office bo phainai join khlai phaika sini tipra mothawo bono lam thogo AGS oba hikeno burung bang mo borok hajani bagi chai togui tongo borok no bosung ang press ni bisingo barbar no ma sahoro hajani bagi ini oro manda ka sini YTF ni general secretary Lemon Deborma tongo ti pramothani Biswajit Koloy to Manav Deborma te sini o kumulung amjani leadership tongoyo kumulung subjournal ni chairman borong gorang Kirpias Deborma bobo tongo Engke oba hakeno dol ka phaiman bagai bono lamhogo khaka hamya pro tabu bo nong busango tangi phaika tam ni bagai phaika bo kisa sanai Belai hambai nai tongai hasten ni borong thani wo puljano ani bai thang ngai khak sama siba ya paro tai oro especially hama ya para musungo chine MDC tai chine tibramo thani adong song ano khaka hama ya song mani bagai Especially te bang belai ke hamai namu sungo joranam musangai dofa ni tai sini khani je sobano dofa ni halokno runi klangan bagai sakno belai ke sai dobui tongnai sakno belai ke be dobui tongnai sini bubagra bono bang o jora hamai apana musungo tai sung saimano o jorao tenor bebak siwo sungo hawo thangsung ni bagai sungo hawo siri ni je lai bomano Pesini je reservation odo phani hamare ni thinangno sung yapar klangnan bagai je tabun o soba obono ang sakbai thang belai kha puro norok siwo ang IPF yo sal kolok ma samung tangkha tai ang primary level ni sim AGS porjonto ang je samung tangai tongawo ang saktari na samung tangai tongo omage nang tin ko bordam sungo je tipra mothan bisingtui bubagane bisingtui tai joto adong sini mothani adong rok no bisingtui ang saktari na samung phainai odo phano busuk berarti ang saktung ya pariman abang sakma bedok nai tai norong tende ko kazana musungo sungo jorawo actually sengaro kisa uru kisa tongne ojora liya seng sana ne musung ma ke mosong seng sini je askai paithang ni jorawo phano seng thanjak ma liya hangke thanjake seng samung tama liya hangke baksa ke seng yabre semai hangke sini salsa jogni jora phaigla abon baga wansuka proksa o khane bubagrani logiwo bubagrani sini khoma jagawo ang khorsa samung tangnai ngai oto phani khorsa tipra sangai bono subanan bagang belake ang sakno dino kobal ka hamni wan suku nong ko ni question doctor Nini ukolok tabuk tai kokma do tabuk phaiphinai ti pramot hawo ba thamsani maribo belai hambai norokno sungmani bagai actually sung ang obono sanamu sungo IPFT ni je demand dipralen separate state pulbajo separate state oro bahai no pulbajo separate state kuno phelai mungkrei demand to sung kuno phelai mungkrei hai hinbo okko sanamu sungo tabuk sung dubasa ke tongyabui bobaran logi phane bagi no joto ani tai central executive committee rok phainai sung normal sanamu sungo 2-3 tarik kaisa state conference tongo IPFT ni abo a jaga finalize klainai busuk phainai phaya abo adana sung abon bore saimanai unbana ang confirm abon sanamu sungo Dini ani yot IPFT te ang AGS te kebangma president vice president borok phainai am hake jeng te bo saimana jeng arone buri bodol ro borok phainai ni ang norong thani sanamu sung Belai hambai ini 28 tarik sini borong nang rotong de Burma IPF ini AGS ini bo sin thansa te bubagrani greta tipraleno hamjagai ini bo norok khana kichu din sekang bo resign reja ini bo officially bo jini tipramo thawa phai join khai bekha jeng bono belai khano welcome khayo jeng bono belai kha ka hambai ke lamdok sawo taun bagi male tabu tipra hawa jeng sana thakang kai bubagra ob bubagran loge nani tabu tin tipra sar ni imang
bini imang chini bini imang sung muktang khani bagino ini jodo tipra sorok ini bobagran thani phailai tongo anbagi mo haikeno jeng sarati ban bono mon sanai ini bo phaya ko tongnai rokno norok jotono khas lai khakwar khayei chini thinang chini future na asigi jeng bini thamchani mario jotono phailai gangkeno chanai tai joto phayuni borobrok ini ojara nugui tongnai nang mono barbar masawo message ro chini one last fight one last fight of belai ko kotor omo describe ke bang ma phayo omo khorcha boro bahas ajige rongo phiaba one last fight obo kinu chin bagi belai nang mani an bagi ochin takuk roton de borma bobo obnono hamjage chin boba grana je kobok mongno hamjagin botini thaika hamba jotana no bono belagi hamba Nada, ini kenal ya. bisa